I ni'n bell o ddod i wybod pwy fydd yn ennill y dosbarth arbennig yma i'r Ceseg Magu, 47 oed gyda'i hebolion. Yr adran A, y Merlod Mynydd Cymreig, i ni'n rhan ucha, y prif gylch, ac i ni yn gwmni i Kitty Bodley. Kitty yn beirniadu yr adran A. Mae'r het wedi ddiosg beth. Ydy, a ni'n gallu gweld 2, 7, 5 fyna wedi ennill, sef Islin Solitaire gyda Dora Wyn Jones a Ioan fyna i gŵr wrth yr ebol, neu'r eboles. A mae yna rhywbeth am y dosbarth yma, dos, wyt ti bron o bod yn gallu defnyddio'r ebolion i dyfantes? Ond sicr, mae'r Ceseg wastad yn edrych am y babis a mae'n helpu os ydy'r ebol wedi cael ei osod yn ofalus, wedyn chi'n gallu cael y clistio ymlaen a mae sylw'r gaseg ar yr ebol a maen nhw'n edrych wedyn mor ffein a maen nhw'n gallu bod. Mae'r siap fan hyn wrth gwrs yn bwysig gyda'r Caseg Fagu. Odi'n sicr, bys ni'n siŵr bod digon o le ar gyfer cario ebol ac eto chi moyn cryfder dros y cefn, chmo? Fel bod nhw ddim yn mynd fel se pant mawr yn eu cefnau nhw. O, mae hon yn gaseg bert yn dwi. Ie, Islin Solitaire. Gan Thistledown Iceman allan o Islin Spree fyna gyda Dora Wyn Jones. A beth yw i am hon ti'n credu ath a llygad Kitty Bodley yn uwch na'r lleill? Wel, fi'n credu sy'n byd ond poni Cymreig gallai fod a mae'n llawn quality, mae'n edrych yn bert a eto mae digon o asgwrn a digon o gorff gyda fi'n credu, felly y pecyn llawn. A braf gweld fel ein di gweld drwy gydol yr wythnos y gyfeillgarwch a'r llongyfarchiadau rhwng y gystadleuwyr. Sicr, a wedyn Adam Fletcher fyna wedyn gyda Sarem Rosabella yn ail, gan Henriart Quennell allan o Sarem Rosamond. Felly braf gweld siglo llaw fyna rhwng Dora a Adam. Liz Kilby. Fyny. Dangos ag yn eiddo mag Liz Kilby yw Aidilig. Ynys ymlaen lawr y linell, ond nawr mae'n golwg ni ar Islin Solitaire. Ie, profiad hynod o felys i unrhyw gystadleuedd yw codi'r brig yn y prif gylch a llongyfarchiadau gwresog i Islin Solitaire yn mynd â hi ac yn ennill yr Caseg Fagu 47 oed ei hebol yn yr adran A.